Samuel nihna bung 20. Sheba helna. Huan Benjamin mi Bikri tapa Sheba, Belial mi khat a om hi. Aman pengkul a mut a, David ah tantuan i nei kei ua, Jesse tapa ah leng gouluah ding i nei sam kei. Israel mite aw, na puanin lam chiat uah pai un, a chi hi. Huchiin Israel mi tengteng in David a zui uh a lehngatsan ua, Bikri tapa Sheba a zui ta uhi. Juda miten Jordan apan Jerusalem phain a kumpipa uh a len tinten uhi. Jerusalem a a inn ah David a hong pai hi. Kumpipan numei 10 a meite inn ngak dia a koihte a pi a, inn khat ah a khum a, a nek ding uh a piain a vak a, himahleh amaute a kithuahpih kei hi. Kumpipan a masa kiangah, Ni thum sungin Juda mite hon sapkhawmsak inla, nang leng hong om sam in, a chi hi. Huchiin a masa leng Juda mite a samkhawm dingin a kuan hi. Himahleh a hun sehsak sangin a va tam sawt zaw ta hi. David in Abisai kiangah, Bikri tapa Sheba in Absalom sangin i poi uh a khoih zaw dia hia? Na toupa mite pi inla delh un, huchilouin zaw khokulh nei ah a lut man dia, mun muh phak louhin i khahsuah kha ding, a chi hi. Huchiin Joab mite, Kirit mite, Pelet mite leh a mi hat tengteng un amah a zui khe ta uh. Jerusalem apan Bikri tapa Sheba delh dingin a pawt khia uhi. Gibeon a suangpi omna a va tun un, Amasa in amaute ana dawn hi. Joab in kidouna a van a silh a, a tungah namsau a pai toh kawnggak ah a kuah hi. Mallam a a pai kawmin huai namsau a phawi hi. Joab in Amasa kiangah, Unaupa, na hoih ta dih maw? a chi hi. Huan, huai khitin Joab in Amasa tawp dingin a khut taklamin a khamul a man hi. Himahleh Amasa in Joab in a tawi namsau a limsak kei hi. Joab in a gil ah a dawt a, a gilzang leiah a tholh khia zelzul a, a dawt tuan nawn kei hi. Huchiin a si ta hi. Joab in leh a unaupa Abisai in Bikri tapa Sheba a delh uhi. A kiangah Joab mite laka tangval khat a ding a, Joab lama pang leh David lama pang peuhmah in Joab zui hen, a chi hi. Amasa bel lamlian laitak ah a si a, a kidiah in ana lum hi. Huai min mi tengteng ding dide a muhin, lamlian apan Amasa luang gamlak ah a suan a, a kiangah hong pai peuhmah khawl zel a muh ziakin puanin a tuam hi. Lamlian apan suan khiak a hih nungin Bikri tapa Sheba delh dingin mi tengteng in Joab a zui uhi. Abel leh Beth-maaka phain Israel nam tengteng in Beer mi tengteng a tawn vek a, amau a kikaikhawm ua, amah a zui ta uhi. Beth-maaka a Abel ah amah a um ua, kho zulzul ah lei a chiang ua, a kulh zul ah a ding uhi. Joab kianga mi om tengteng in a chimsak dingin kulh a khoh ok ok uhi. Huchiin khua apan numei pil khat a hong kikou a, Ngai un, ngai un, Joab kiangah, Hong pai nai in, na kiangah thu ka gen ding, va chi un, a chi hi. A kiang a va naih takin numei in, Joab na hi hia? a chi hi. Aman, Hi e, a chiin a dawng hi. Huchiin a kiangah, Nisakhenu thugen ngaikhia dih, a chi a. Aman, Ka ngaikhia hi, chiin a dawng hi. Huai numei in, Nidang laiin Abel ah a kikum ngeingei ding uh, chih a chih zel uh, huchibangin thu a tawpsak zel uhi. Kei Israel laka kituah ut leh muanhuai mite laka khat ka hi. Nang zaw Israel khua a kho bulpi pen hihsiat tum na hi lim ve, bangziaka Toupa gou nawmvalh tum na hia? a chi hi. Joab in a dawng a, Huchibang hi zenzen kei, nawmvalh hiam, hihsiat hiam ka tum kei himhim hi. Huchibang thu ahi kei. Ephraim tanggam a mi Bikri tapa a min Seba in kumpipa kalh in David hilhial kalh in a khut a lik hi. Amah hon pe khia le uchin khua ka pawtsan mai ding uh, a chi hi. Numei in Joab kiangah, Ngai in, kulh apan a lutang lot khiak ahi ding, a chi hi. Huchiin numei in a pilna in mi tengteng kiangah a va pai a, Bikri tapa Seba lutang a tan ua, Joab kiangah a lawn khia uhi. Huchiin pengkul a mut a, amau puanin chiat suan in khua apan a pai ta uhi. Jerusalem ah kumpipa kiangah Joab a pai kik ta hi. David miliante. Israel sepaih tengteng heutu Joab ahi a, Jehoiada tapa Benaia ahihleh Kereth mi leh Peleth mite heutu ahi. Adoram, phut luih nasem dia goih a omte heutu ahi a, Ahilud tapa Jehoshaphat tanchin gelhmi ahi. Shiva laigelhmi ahi a, Zadok leh Abiathar ahihleh siampu ahi uh. Jair mi Ira leh David vaihawmtu lian ahi. Jair mi Ira leng David vaihawmtu lian ahi.